ABC Online TV kaw na, Karai Kasang a mungga hpe madat hkam la nga ai nu wa hpung masha ni yawng, ngwipyaw hkam sha nga myit ga. Anhte ndai lang gaw, hkye hkrang la ai lam gaw, lam shagu kaw na lawt wa na matu re, ngu ai ga baw hte anhte n-gun jawm la na re. Hkye hkrang la ai lam gaw, lam shagu kaw na lawt wa na matu re. Chyum laika hpe Roma daw kaba 3 kaji 24, Yawhan a kabu gara shiga daw kaba 17 kaji 17, 18, ndai lahkawng hpe hti na re. Jahpu n ya ai sha, shi a chyeju hte Yesu Hkristu a htingrai htingrat ya ai gawp e, dinghpring ai gaw du lu na ma ai. Bai langai mi, na a tengman ai lam hta shanhte hpe shachyoi shapra ya mu. Na a mungga gaw tengman ai lam rai nga lit dai. Nang ngai hpe mungkan ga de shangun dat ndai zawn, ngai mung shanhte hpe mungkan ga de shangun dat mawe ai. Anhte ndai Chyum laika lahkawng shawng na Chyum laika gaw, jahpu n ya ai sha, shi a chyeju hte Yesu Hkristu a htingrai htingrat ya ai gawp e, anhte hkye hkrang la ai chyeju, dinghpring ai chyeju hpe lu la ai re. Nambat lahkawng hta gaw, Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga hte tengman ai lam a matu shangun dat ai zawn, dai ni Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai anhte sape hpung masha ni mung, dai Madu a tengman ai lam hpe bai matut galaw na matu shangun ai lam rai nga ai. Dai majaw, wenyi na hkye hkrang la hkrum ai lam hpe shawng daw tsun nna, anhte hkye hkrang la hkrum ai, anhte Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai ni, hpa baw galaw ra ai, ngu hpe bai matut, anhte n-gun la mat wa na re. Nambat langai hta, wenyi na hkye hkrang la hkrum ai lam gaw, Karai Kasang a chyeju hte sha rai nga ai, nambat langai. Lahkawng hta, kamsham ai hte chyu sha rai nga ai. Masum hta, mara n lu ai Yesu Hkristu a hkye mawai la ai lam a majaw rai nga ai. Dai ni, anhte mara lu ai shada, n lu hkye la ai, Madu Yesu Hkristu mara n kap ai, Karai Kasang a Kasha hku na dai ni hkye mawai shaw la ai lam. Anhte kamsham ai, Madu Yesu Hkristu hpe hkye la madu majing rai sai, ngu na yin la ai, kamsham ai, chyeju a jaw e, anhte hkye hkrang la lam hkrum na re. Ndai lam hpe kadai shabyin ya lu ta? Karai Kasang chyu sha jaw ya lu ai lam rai nga ai. Shi a chyeju hte sha anhte hkam la lu ai lam rai nga ai, ngu hpe anhte chye na lu ai. Dai hte maren, wenyi hta hkye hkrang la hkrum sai ni gaw, hpa baw ahkaw ahkang ni lu la a ta? Karai Kasang gaw gara hku anhte hpe ahkang aya jaw a ta, ngu shaloi, langai, anhte yubak mara kaw na lawt lu sai. Yubak mara kaw na lawt lu sai. Lahkawng, si ai kaw na lawt lu sai. Si ai kaw na, wenyi hta si nga kaw na anhte lawt sai. Hkristu hta anhte masha ningnan tai na asak hkrung ai ni tai wa sai. Masum hta, wenyi hta ningsin byin nga ai kaw na lawt lu sai. Ningsin kata kaw hkawm nga kaw na anhte lawt nna, ninghtoi de anhte hkawm nga sai. Mali hta, Satan a ka-up nga ai kaw na anhte lawt lu sai. Satan wa ka-up ai kata kaw na anhte lawt lu sai. Dai majaw, anhte wenyi hta hkye hkrang la hkrum sai ni gaw, anhte lam shagu kaw na lawt na matu mung, anhte bungli bai galaw ra ai. Dai hpe e, anhte Chyum dinghpring sara kaba ni gaw, daw masum, dai hku rai nna, hkye hkrang la hkrum ai lam hpe daw masum hku na garan da hpe mu lu ai. Langai gaw, hkye hkrang la hkrum sai aten ladaw ngu ai first salvation. Lahkawng hta gaw, hkye hkrang la hkrum ai ten na ndai present salvation. Bai nna, Madu bai du sa shaloi hkye hkrang la hkrum ai lam, future salvation, ndai hpe sang lang da hpe mu lu ai. Shaloi ya anhte nkau mi gaw, hkye hkrang la hkrum sai, ngu nna, dai gaw myit pyaw, myit hkut, myit dik nga nna, Madu Yesu bai du sa wa shaloi gaw, anhte gaw Karai Kasang a kasha ni re, Karai Kasang mawai la sa na re, ngu nna, ndai lai wa sai aten hte du na ra aten hpe sha, myit mada, myit maju jung nna, pyaw taw nga ai Hkristan ni mung law law rai nga ai. Rai tim, ya, Madu Yesu Hkristu, Yawhan a kabu gara shiga daw ba 17 kaji 17, 18 kaw hti shaloi gaw, ngai hpe mung da, mungkan ga de, tengman lam a matu shangun dat ai zawn, ngai mung shanhte hpe mungkan ga de tengman lam a matu shangun dat da mawe ai, ngu ai ga hkum ndai gaw, anhte dai ni present salvation, tatut dai ni anhte asak hkrung nga ahkyen ten hta, Madu Yesu Hkristu a sape tai nna, anhte nga nga ten hta, ndai bungli hpe anhte galaw ra ai, ngu hpe mu mada lu ai. Lai wa sai ten na, Madu Yesu Hkristu hkye la ai lam, du wa na ten hta Madu Yesu Hkristu hkye la na lam, ndai ni gaw anhte shinggyim masha hku na grai galaw lu lam n nga ai. Ndai gaw Karai Kasang a bungli rai nga ai. Rai timung, anhte galaw ra bungli gaw, ya dai ni, anhte Madu Yesu Hkristu a hpang hkan nga ahkying aten, hkye hkrang la hkrum ai, anhte chyeju hta hkawm nga aten, hpa baw galaw na? Hpa baw galaw na? Dai majaw, ndai hkye hkrang la hkrum ai asak hkrun lam hta e, nang gaw, dai ni n-gun jaw mayu ai. N hkru n hkra ai lam kaw na, anhte lawt lu ra ai. N hkru n hkra lam kaw na, lawt lu ra ai. N tara ai lam kaw na, anhte lawt lu hkra galaw ra ai. N tengman ai lam kaw na, tengman ai lam de du lu hkra, anhte galaw ra ai. N tengman ai, n tara ai wuhpung wuhpawng hpe tengman ai, tara ai wuhpung wuhpawng hpe de du wa lu hkra, anhte gaw woi awn ra ai, daw jau ra ai, shanglawm ra ai lam rai nga ai. Matsan mayan re kaw na anhte lawt lu ra ai, lu su lu su, nga mu nga mai hkra, Karai Kasang a mungga hte anhte hkawm sa ra ai. N chye n chyang ai kaw na chye chyang ai de anhte sa wa ra ai. N ngwi n pyaw ai kaw na ngwi pyaw ai de sa wa na, ndai gaw dai ni Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai, Yesu Hkristu hkye la sai ni hpe galaw ra ai bungli rai nga ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte Myanmar mungdan hta, anhte, dai ni anhte mungkan hta, n tara lam, tara, n tengman ai lam ni, anhte law law rai nga na re. Ning re kata gaw, dai ni anhte Hkristan langai hku na, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai wenyi hta hkye la hkrum sai, ngu na anhte lai wa sai ten ladaw hte du wa na aten hpe sha myit mada na, anhte nga nga na kun? Anhte myit yu ra hku re. Chyum laika hta, kasa Pawlu a lam hpe ga shadawn yu ga, kasa Pawlu lam hpe yu shaloi, kasa Pawlu gaw, shi Hparishe ten hta shi grai pyaw ai hku na lu nga ai. Shi nawku htingnu hta e shi grai hkrak ai, grai reng ai hku na shi nga pra lu ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hta galai shai wa ai, masha ningnan tai wa ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a tengman ai lam kaw shi hkan mat wa shaloi, shi kaw e zingri zingrat hkrum ai lam ni, n pyaw n ngawn ai lam ni, jam jau jam hkaw ni, shi byin mat wa ai. Shi a lagaw lata ni yawng tengman lam a matu shi daw jau ai. Karai Kasang a mungdan maden zinghka wa lam a matu shi daw jau ai, galaw ai lam, nni nkri hkrum ai lam ni rai nga ai. Kade daram du hkra shi nni nkri hkrum a ta? Ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw chyu sha, shi lam shagu hpe hkam jan lu nga ai, ngu ai daram du hkra shi myit htum ai, ga shaga ai. Rai timung, dai ni Madu kasa Pawlu gaw, anhte hpe Hkristu hpang hkan ai ni gaw, gara hku rai ra ai, ngu hpe shi htawng madun ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai, hkye la hkrum sai ngu ai, anhte hkye hkrang la ai hpe lu la ai ngu ni gaw, lai wa sai ten na ladaw hte, du na ra aten ladaw kaw sha, anhte gaw myit mada na dai gaw, myit pyaw dai gaw, Hkristan a namchyim ni hpe hkam sha chyai nga na malai. Dai ni nang asak hkrung ai aten ladaw, ndai ten hta, tengman ai lam a matu, tara rap ra lam a matu, anhte gara hku rai nna, lawt lu hkra, anhte galaw sa wa na, shalawt ai lam gara hku galaw sa wa na, ngu ai, ndai gaw, Madu Yesu Hkristu awng shawng ai lam nan rai nga ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni, ginjum hku na tsun ga nga yang, Madu Yesu Hkristu dai ni Karai Kasang anhte hpe hkye hkrang la ai lam jaw ya gaw, lam shagu kaw na anhte lawt lu na matu bungli galaw na ni, lam shagu kaw na lawt lu na matu ni, anhte shang lawm na ni, daw jau na ni rai nga ai, ngu na, dai ni Karai Kasang a mungga, na ram mi n-gun jaw ai hku rai sai.